Tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag, si Alexis Gil L. Reliosa, 30 anyos, nagerok sa Santiago dos Peñafrancia, Naga City. Aki ni na Melvin P. Reliosa, asin Claudette C. Labanda. Buot mag-agom ki Jason May B. Refe, 30 anyos, nagerok sa Santiago dos Peñafrancia, Naga City. Aki ini na Rodorico R. Refe, asin Ana Maria M. Baisa. Si Oscar Manuel Manaog, 27 anyos, nag-erok sa San Antonio Peñafrancia, Naga City. Aki ni Neil Romano S. Manaog, asin Maria Senya R. de la Cruz. Buot mag-agom ki Ani de la Torre, 28 anyos, nag-erok sa San Juan, Camaligan, Camarines Sur. Aki ni na Armando S. de la Torre, asin Rosario T. de las Llagas. Si Melvin P. Haushan, 32 anyos, nag-erok sa Bayawa Street, Abella, Naga City. Aki ni na Wilfredo A. Haushan, asin Charity P. Peralta. Buot mag-agom ki Maria Fatima T. Besana, 34 anyos, nag-erok sa San Juan Street, Peñafrancia, Naga City. Aki ni na Edmundo B. Besana, asin Rita S. Tawat. Ikatulong tawag, kina Vincent Paul Red Rialo, 31 anyos, nag-erok sa Zone 6, San Felipe, Naga City. Aki ni na Francisco Pimentel Rialo, asin Mila Borbored. Buot mag-agom ki Abigail Montes de la Cruz, 30 anyos, nag-erok sa Zone 5, Triangulo, Naga City. Aki ni na Antonio Braganza de la Cruz, asin Irene Ibarbia Montes. Si Elizalde Bibon Latinazo, 36 anyos, nag-erok sa Icefa Homes, San Felipe, Naga City. Aki ni na Elegio Datar Latinazo, asin Edita Oco Bibon. Buot mag-agom ki Danica Suarez Payonga, 36 anyos, nag-erok sa Icefa Homes, San Felipe, Naga City. Aki ni na Danilo Padron Payonga, asin Rebecca Garol Suarez. Si John Patrick Seya Sandagon, 33 anyos, nag-erok sa Concepcion Grande, Naga City. Aki ni na Salvador Sandagon, asin Merly G. Seya. Buot mag-agom ki Angie Lynn J. Belibor, 35 anyos, nag-erok sa San Felipe, Naga City. Aki ni na Lauro C. Belibor Jr. asin Judith R. Hoson. Kung sisay man po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibe nindanin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa tungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Diyos maray na aga po sa indogabos mga tugang.
Yao na po kita ngunyan sa ika-29 Domingo sa Ordinaryong Panahon na may tema, Ang Paglingkod. Ang liturhiya ngunyan na Domingo nagpapahayag kan pangapodan sa gabos na magheras nin tunay na paglingkod sa Diyos sa simbahan asin sa lambang saro. Ang paglingkod dapat nagibuhon bilang pakihiras sa misyon nin pagkamuot ni Heso Kristo. Magpasalamat kita sa kagurangnan, ninhuli kan Diyos no na balaog, nin tunay na paglingkod. Makakaibanan po niya to sa Santa Misa, iyo si Reverendo Padre Godofredo Rueda Jr. Matindog po ang gabos sa pagpon kan Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Kristo ang kaguranantan, pagkamot kin Diyos, asin ang pag-isumaro ka na Espiritu Santo, mapasain dugapos. Asin sa imong espiritu. Matugang akontan sa tama kasalan, tanganing magkaning tamag selebra, kan mga banal na misteryo. Durangan po kita magusog, nag-uumpisan ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa inda mga tugang, tanakasala ko ni makuri, sa isip taramon, sa giwa, sin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Lesin Santos, asin sa inda mga tugang, na ako'y pangibig sa kaguranan ng Diyos. Mahirap man lugod sa to ang Diyos sa mga kamahan, asin pagkapatawadan sa tama kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat kaninungan, sa mga taong marahayan buo. Inuumami ka, rinurugyawi ka, nasumami ka, pinapamukaway mi ka, napasalamatan mi ka, huli ka, nakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit mo, Diyos mang makakamang, kagurang na nating butong Yesu Kristo, kagurang na Diyos ko Deo ng Diyos at ikaw na nagpapakan mga kasalan kan kinaban, kay laki kami. Ikaw na nagpapakan mga kasalan kan kinaban, ako ang sa mong pagkimaya. Ikaw nagtutukaw sa to kanama, kay laki kami. Kay kasanaan banan, kasanaan kagurangan, kasanaan urot kalangka. Yesu Kristo kay ba, kay Espiritu Santo, sa kamulawayan kan Diyos Ma. Amen. Mamibig kita, idukoan payo. Diyos na makakamahan, sagkot paman, gibuha kaming magdanay sa imo, asin maimbod sa pag-ibo kan kabutan mo, asin sa paglingkod sa buhay, sa tunay na puso, sa kadakulaan mo. Huli ka, Krisong, kagurang na niya mo sa imong aki, na kay mamong nabubuhay, asin nagahade, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanaunan, kan mga panahon. Amen. Matuka po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon nagpapahayag kan profesiya manunungod sa Mesiyas. Idudulot niya ang sa iyang buhay para sa kaligtasan kan katawohan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Binuot nin kagurangnan, narunuton siya nin kasakitan. Kung idusay niya ang sa iyang buhay, huli sa kasalan, mahalawig ang sa iyang buhay. May hiling niya ang sa iyang mga makuapo, asin ang kabutanin kagurangnan, mauutob huli sa iya. Kung tapos na ang kasakitan nin sa iyang kalag, may hiling niya ang liwanag, asin siya mauugma. Huli kan sa iyang mga tinios, ang sakong surugoon makakaligtas sa dakol na tao. Sa iyang papasanon ang sa indang mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. Matanos ang tataramon nin kagurangnan, ang gabos niyang mga gibo mapapaniwalaan, ang kagurangnan namumuot sa katanusan, ang daga pano kan pagkaherak nin kagurangnan.
Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. Naiherak ang kagurangnan sa mga minagalang sa iya, sa mga naglalaom na sa isa sa iyang pagkamuot. Nganing ang sa indang kalag, ikaligtas sa kagadanan, asin pakakanon sa panahon nin gutom. Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. An satong kalag, nagahalat sa kagurangnan. An kagurangnan, iyo ang satong katabang asin kalasag. Kairaki kami, kagurangnan, kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. Sa ikaduwang babasahon, pinapaabot sa tuya ang katotoohan na ang kagurangnan bilang tawo nakamati man ng kasakitan. Nanyugon po niya to ang kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo, igwa kitanin orog kahalangkaw na padi na nakalaog sa kalangitan, si Jesus na aki nin Diyos. Ini ang satuyang ipahayag, bako na ang satong padi day nakakamati kan samuyang kaluyahan, at aangani siya nag-aagi sa gabos na kasakitan, siring sato, minsan day siya nin kasalan. Kaya dumulok kita, pano ning pagsarig, sa trono ning grasya, nganing makamtanta ang pagkaherak, asin mako ata ang grasya sa panahon na kita nagkakaipo nin tabang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan maray na bareta. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal ni Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagdulog kay Jesus si Santiago asin si Juan na mga aki ni Zebedeo. Dangan nagsabi, Maestro, igwa kaming buot ipagibos sa imo para sa mo. Hinapot sinda ni Jesus, ano ang buot nindong gibuon ko para sa indo? Nagsimbag sinda, tuguti kaming magtukaw, kataid mo, duman sa imong mamurawayon na kahadean, an saro sa too, an saro sa wala. Sinabihan sinda ni Jesus, day nindo aram kung ano ang hinahagad. Makakainom daw kamo kan kalis na iinumon ko, makakapabunyag daw kamo kan bunyag na aakuon ko. Nagsimbag sinda,
kayami. Nagtaram si Jesus, iinumon mananggad nindo ang kalis na iinumon ko, asin makakapabunyag kamo kan ibubunyag sako. Alagad bako ako an mapili kung sisayan matukaw sa too o sa wala ko. Ang Diyos ang matao kayan sa mga tinagamahan. Kan madangog ini kan 10 disipulo nanggot sinda ki Santiago asin ki Juan. Alagad inapod sinda gabos ni Jesus asin sinabihan, aram nindo nan mga kagsakop kan mga pagano, may kapangyarihan sa indang mga sakop, asin ang mga lider iyoan pinagkukuyog. Alagad bakong araw kaini ang dapat mangyari sa indo. Ang sisayman sa indo na buot maging dakula, dapat maging surugoon nindo. Ang sisayman sa indo na buot maging enot, dapat maging uripon kan gabos. Hulitan akinin tao, day nagdigdi, tanganing paglingkudan, kundi tanganing maglingkod, asin magdusay kan buhay niya, tanganing matubos ang dakol na tao. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na agas sa indo mga tugang, sa Ebanghelyo po na sa tuyang nadangog, magayon na pagtawan in Malaysia, ang dalagan kan isip, ninda Santiago asin Juan. Hinagad ninda sa kagurangnan na magtukaw sa iyang wala asin too. Malinaw na sinugo kan magtugang ang kagurangnan Jesucristo na itao ang sa indang hinahagad. Ninhulis sa ginibo nindang ini, naanggot ang 10 pang mga apostoles, anggot sinda na darakan takot nindang mainutan kan magtugang sa mga posisyon. Namutan ko mga tugang, may hiling niyato na maging sa mga tagasunod ni Jesus, nangyayari na ang kulturang epal. Mga taong mahilig magpapel, mas iniinot ang ambisyon asin pagmaot na makakwa nin posisyon kaysa atubangon ang tunay na pagserbi sa kapwa. Ordinaryo na ini sa kadaklan sa tuyang mga politiko. Ano man na proyektong ipinagibo, maski mga eskwelahan, tulay, health center, evacuation center, asin iba pang mga pampublikong edipisyo, nakasurat ang kadurdakulang pangaran ninda. Nagarubaga kwarta ninda na ginastos sa paggibo kaini, samantalang kwarta kan mga namanmawaan ang ginamit sa proyektong ini. So imbes baga na kaaganan na through the efforts of congressman, governor, or mayor, pangaran ninda sana nakakaag sa mga nasabi ng mga edipisyo. Kaya nga ni mga tugang, napapanahon ang pagpagiram sa tuya kan kagurangnan, urog pa taharanina ang eleksyon o pirilian. Kinuha ni Jesus ang oportunidad na tukdoan ang siya mga disipulos kan tunay na kahulugan kan pagiging disipulo ni Kristo. Ang buot maging dakula, siya ang dapat maglingkod sa indo. Ang may gustong mainot sa indo, siya ang maging uripon nindo. Isipon nindo na ang akin tao na padigdi
bako tangani na paglingkodan, kundi tangani na maglingkod, asinidusay ang buhay sa pagligtas kan gabos. The Son of Man came not to be served, but to serve, and to give His life as a ransom for many. Mga tugang, iniman po ang pangapodan sa tuya kan kagurangnan. Kun buot niya to na maging dakula, dapat na mainot kita sa gibong pagserbi o paglingkod na dai ini ipinag-uurgulyo. Ninhuli ta ini ang tanda kan tunay na serbidor na kinakamuyahan kan kagurangnan. These are the marks of a true servant. Matugang, ang satuyang kagurangnan, day man nagbabawal sa tuya na magkaigwa ning ambisyon, na magkaigwa nin marhay na mga bagay. Si San Ignacio de Loyola, pagkatapos na makabasa kan tanang buhay, kan mga santos, na inkaminar na arugon ang sa indang mga paarog, asin mga ginibong marhay na bagay para sa Diyos. Si San Francisco Javier, Saint Francis Xavier, nagduman sa India, daraan dakulang kamautan, asin ambisyon na magtukdo, magbunyag, asin darahon, ang gabos ki Kristo. Ang mahalaga iyon na, bako sana na maging ambisyoso para sa sadiri, asin para sa diring kapakanan. Ang mga santos, naging tunay na mga ambisyoso na maging dakula sa tuban ng Diyos, asin para sa inda, asin sa katawuhan. Kunsiring mga tugang, ano ang pagiging disipulo na itinutukdo ni Kristo? Ang enot na kondisyon sa pagiging disipulo, iyon na mamidbidan si Kristo, siring kan pagkamidbid sa iya, kan sa iyang mga disipulos kaytong panahon. Ang disipulo nagsusunod sa paarog, asin buhay kan sa iyang maestro. Ang disipulo ni Kristo dapat na handa na magsunod sa iya sa parehong buhay nin pagserbi o paglingkod sa banwaan ni Diyos. Mga tugang, ang buhay asin kagadanan kan mga disipulos ni Kristo nagsunod sa arog kaining paagi. Nagsunod sinda sa iyang pangapunan na maglingkod, asin bako natangani na paglingkudan, naglibot sa bilog na kinaban sa pagharubay kan marhay na bareta. Ang generosidad, sarong importanteng bagay sa pagsunod kay Jesus. Ang disipulo, naglilingkod sa maestro, bako para sa diri niyang kaumawan, kundi para sa pagkamot sa kagurangnan, asin sa iyang misyon, asin gibo. Ang sisayman na disipulo na naglilingkod sa paagi nin pagtios, dapat maging andaman sa pagsunod sa kagurangnan na makamati nin kakulangan, asin pagtios sa ministeryo. Hurup-hurupon ta ini, mga tugang. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga kamahan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesu Kristo, aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong,
huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, halos sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos sa mga kamahan. Haliduman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinaban ng mga santos, na pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay luwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan. Nag-aaram kan mga tataramon ni Jesus na ang pinakaurog iyo ang naglilingkod, mamibigita sa Diyos Ama para sa tunay na espiritu nin paglingkod sa katawohan. An simbag kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, maging mga tunay na mga paralingkod na may siring na pagmakulog na pinamati ni Kristo sa iyang mga parasunod, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa samong pamibi. Tanganing ang mga lideres ni mga gobyerno, maggamit kan sa indang kapangyarihan para sa karahayan kan sa indang nasasakopan, asin maglikay sa anuman na daing pagkaoroyon, asin daing pagtiwala, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa samong pamibi. Tanganing masabotan niya to na sa mata kan Diyos, ang tagumpay dai sinusukol sa mga sukulan kan kinaban, kundi kan paggalang sa satong kapwa, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa samong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang, makagamiaw na ang sa indang pagsakit, na pinapaasan kaiba ni Kristo, nagiging dakulang bendisyon, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa samong pamibi. Tanganin ang mga gadan, mag-ani kan mga premyo ni sa indang mga pagsakit sa kinaban para sa buhay na daing kasagkoran, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa samong pamibi. Langit no na Ama, tabahin kaming maglingkod sa lambang saro, sa pag-arog kan sa imong aki, na nagdusay kan sa iyang buhay para sa mo, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Taramon kang Diyos na namitaw, nagpakumbaba siring sa sarong dukha, nabuhay sa tao niya mo sa pakisumaro sa mo, yaon sa mga nagtitiro sa daga. Tawan sa mo mga mataning pagtubod, mahiling ka sa kapwa na nagiging ika, sa katuod na naghahagat nin pagrana, ginigibo sa imoan, ginigibo sa iya.
sa sarong olibo. Mapukabulos ko ang dugo para sa mo. Nagwalat din ang bumokto na Tawan sa mo mga mataning pagtubot, mamigbitan ka na nagiging tunay na ikaw. Sa tinapay asin arap na dara, kapag kahigoon sa puso agdanay kang Tawan sa mo mga mataning pagtubot, mamigbitan ka na nagiging tunay na ikaw. Sa tinapay asin arap na dara, kapag kanigoon sa Matindupan na. puso magdahanay kang Magpamibig kamo mga tugang tanganan sako asinan sindong atang. Makamanlugod kan Diyos sa mga kamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kaguranan namibi kami, waras sa mo, na sa bilog na isip, maglingkod sa imong mga balaod, tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, maugasan kami kan mga misteryo man sana, na sa mong linilingkudan, uli Kristo na sa mong kaguranan. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu, itas an mga puso, nitaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na tuyan Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos sina kaligtas sa danay, asin men sansen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na mga kamahan na daing kasagkoran, siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binot mong makisumaro siya sa mong kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki, sa pagkuyog kan sa imong mga balaog, nam napatimasang mi sa pagkasala ninday pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaibakan gabos sa Angeles sin Santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos nin mga apo, ang langit at sindaga, panukan sa iyong kurawayan, o sa kaitaasan, paladanan nanigbi sa ngalan kan kagurangan, o sa kaitaasan.
Kagurangnan, ikananggad an banal, burabunin gabos sa kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo, kan siya sa lugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinaw, sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos, asin magkakan kay ni, tay niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman, pagkapamanggi, pagkanyaman kan kalis, singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sakuyan dugo, kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo, sin para sa dakul, kapagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Kagurangan, pinapamalitan niya mo. Pagkabuhay mo diwa, ipinapahaya. Sagad na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagadan, sinba buhay luwat, nagdadolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kadi sin kaligtas sa nagapasalamat, kapinagpagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahe na kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo. Ginumduman kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa maong Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siringman, ginumduma sa iyong pagkaherak ang sa mga tugang, na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong nalawgon. Kahiray kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na siyang agom, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, nakaitupa ng pagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omo sin magpamaraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga kamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan, asin kamarawayan,
sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Amen. Natugdaan kan manakaligtas na tugon, asin pinatuon, kan Diyos non nakaugalean, nangangahas kitang magsabi. Anya mo na yaon sa langit, kabanalon ng ngaran mo, madatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ang samo kakangot sa ruwaldaw, itaon mo sa buya niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinay kami pagdarahas sa sagot, agawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos sa maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw nyaman katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imong kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa Indo, an sakong katuninungan, itinataw ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kunian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwan siya patuninong, asin magkaburenyog, sosog sa imong kabotan, ika na namubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay numapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Cordero kan Diyos
mga kasalan kan kinaban. Naheraki kami, pero ang Diyos nagpapaan kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami ni Uya ang kordero kan Diyos, uya nagapara, kan mga kasalan, kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi, kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, maumayam. Ang hawak ni Kristo. Amen. Tangani po na masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas day nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon, igwanin mga lay Eucharistic ministers na mataoning komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako ning komunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po una na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkomunyon.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, idoko an payo. Kagurangnan namibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit no na bagay sa pagselebrar. Tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan, asin matugduhan kami kan mga nagdadanay, uli Kristo na sumong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos sa pagpamiibikang orasyo imperata. Amang mahirakon asin mapagmakulog, minadolo kami sa imo sa mga pangangaipo. Hinahagad mi sa iyong pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakob mo niyan at sinagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, at sinulikan sa imo na kaomay na kamot, mapara sa mga takot, na darakan helang, asin kagadanan, may balikan sa maong paglaom, asin mapagusog an sa maong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tao naghihinguan sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, hulikan mga bakunang na pagkanigong mahimo, hulikan sa imo mapagantabay na mga kamot. Bendisyon ang sa mga paghinguha, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundunan pandemya sa muyang nasyon. Ipinamamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Orasan sa indan, karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi man mga tinamaan ng kanhelang, sindaman lugod, mamayan tulos, ligtasan ito manangataman sa inda. Orasan sa managadan, ang kapahingaloan na daing gusagkoran. Itaw mo sa mga biyaya na maghinguha para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo, lugod ang sa mga pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, magwaras sa mga ngunya na panahon, in kasakitan, asin magdaras sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi, huli ka Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kayo mong namubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. O banal na nalawagon ni Jesus, Kahiraki kami. San Jose, mabiniyo na esposo ni Maria, Ipamibi mo kami. na Senyora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matuka mo na po sa kadikit na panahon. Sa tuya pong hinanyugo ng sarong surat pastoral, halos sa tuyang ginagalangan na arsobispo. Pangapodan sa banwaan ng Diyos na maghinanyog, tanganing makanood sa Espiritu Santo, asin sa lambang saro, sa sadiring paglakbay kan Caceres, pasiring sa simbahan, na nakikisumaro, nakikihiras, asin nakikimisyon. Namumuta na mga tugang ki Kristo, mga kalakbay. Ninhuli kan pagtiripon kan mga obispo sa bilog na kinaban sa maabot na Oktubre 2023, pinagmaawat kan sa tong Santo Papa si Francisco, nakitagabos makisumaro sa pagtiripon na ini, sa paagi kan sa tong durungan na pagpamibi, paghorop-horop, paghinanyog sa Espiritu Santo, asin sa labang saro digdi sa Caceres, na iyo ang dapat na maging buhay asin misyonyato, bilang simbahan na nakikilakbay sa katawuhan. Ang simbahan na nakikilakbay sa rong proseso sa paagi kan tunay na pagbabago, asin padagos na paghinanyog kan tataramo nin Diyos, asin Espiritu Santo, pasiring sa sarong estilo nin buhay asin misyon nin simbahan na borunyog na naglalakaw, pasiring sa kahadean nin Diyos. Sa satong pagpartisipar sa prosesong ini, ning pakikilakbay digdi sa Caceres,
Iniimbitaran ko ang gabos na mga padi, diakono, relihiyoso, seminarista, mga parokya, mga Kristiyanong komunidad, mga movimento asin grupo karismatiko, mga laiko, mga hobenes, mga gurang asin ang gabos na sa paghuna na lingawan na sindakan simbahan, na makisumaro, makihimate, makihiras kan satong mga kaaraman, kaisipan asin kamawatan, nagikan sa inspirasyon kan Espiritu Santo na nag-eerok sa satong mga puso. Ang pakikipag-ulay sa saindo, ang paghimate kan saindong nasa isip, puso asin buot, sarong oportunidad para sa mo na mga padi, asin sa satuya gabos, na mas lalo kitang magkamiridbidan, magkairintindihan, tanganing magkaigwa kita nin mga paagi, asin konkretong mga lakdang, tanganing kita tunay na maging simbahan na sararo, na may pakiaram asin pagmangno sa pangangaipon ning lambang saro. Tanganing matabangan kita sa prosesong ini ning pakikilakbay digdi sa Cáceres. Nagmukna ako ning sarong grupo na iyuan magiya, maimplementar asin matipon kan gabos nindong mga kasimbagan, kaisipan asin kamawatan na ipepresentar sa saindo sa gigibuhon niyatong P-Synodal meeting sa Enero 2022, asin pakatapos kaini isusumiter niyato ang sintesis kaining gigibuhon na konsultasyon sa Secretary General kan CBCP sa Pebrero 11, 2022. Ngunyan pa sana sa kuya nang pinapasalamatan ang grupo na maimplementar kang pakikipag-olay sa saindo, sa kuya man pinapaabot ang sa kuyang dakulang pasasalamat sa saindo gabos na mapartisipar kan konsultasyon na ini. Sa tabang asin giya kan Espiritu Santo, kita magiging mga buhay na gapo sa simbahan na padagos na tinutugdok kan mahal na Diyos. Lugod ang satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi asin giyahan kita sa satong paglakbay, pasiring sa simbahan na nakikisumaro, nakikihiras, nakikimisyon sa lambang saro. Sa kaibahan niya, kita dorongan na minaarang, mangyari lugod sako, siring sa saimong tataramon. Signed, Most Reverend Rolando J. Tria Tirona, OCD, DD, Arsobispo, Can Cáceres. Announcement. Ang taon-taon na pagdulot ni Misa Nobenaryo para sa intensyon kang kalag kan mga mahal niyato sa buhay, gigibuhon sa Nobyembre 1 hasta 10, sa mga buot magdulot ning pamisa, makihumapot na lang tabi sa opisina kan parokya. Siring man, mantang dai pa niya to isi ang magiging patakaran kan syudad sa maabot na Nobyembre 1 asin 2, sa mga buot magbisita asin maglinig sa lulubngan kan sa indang mahal sa buhay, pwede nang gibuhon anuman na aldaw. Mas maray na maiwasan niya to ang pagtiripon ng dakol na tao sa sarosan ng kaaldawan, tangani na makalikay kita sa peligro kan COVID-19 transmission. Maabot mi ang marahay na salud para sa gabos. Collections for the week from October 4 to 10, 2021. Cash receipts, daily collections, 9,817 pesos. Sunday collections, 9,741 pesos. Collection boxes, 2,252 pesos. Second collection for the Indigenous People Sunday, 3,630 pesos. Total collections for the week, 25,440 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Angeli Agustin, Ayan Family, Carla Fabul, Emily Ecalnir Georgie, Hermi Del Mundo, Jezreel Briones, John Art Lau Velez, Lailani Gianan, Lenny, M. Dakudaw Bike Shop, Maria Sancia P. Aguilar, Maridel C. Verosa, Maria Tsusain Martinez, Mary Rose Evangelista, Mercy Malapitan, Mr. and Mrs. Emmanuel Credo. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed by Reverend Father Felipe Culvera III, Parish Priest.
Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos sa mga kamhan, Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Puro pa kanya itong stuya mahal na ina, Nuestra Señora de Peña, Francia. Suene vibrante l'himno di amor, cantona tu pueblo con grata emoción. Suene vibrante l'himno di amor, cantona tu pueblo con grata emoción. Patrona de Vico, Gran Madre de Dios, se siempre la reina, nuestra reina. Patrona de Vico, Gran Madre de Dios, se siempre la reina, nuestra reina. Maray na aga po sa gabos.